Athusim chu hitin hung kipan in ahi, 749 BC, Battle of Thermopylae, gal kisat jou jou, kum khat jou hin, pasal khat hi hangsan tah in ahoulim in, ama chun Leonidas lengpa chungchang chu asei in ahi. Sepai lamkai Dillus in aseina, leng Leonidas hi Sparta lengte lah dinga mi hangsan pen khat chu ahitan ahi. King Leonidas hi aneo a pat a training nasatah hung che a, chule Sparta dan dungjuia hung kikhoukha mihem khat chu ahi, atin ahi. King Leonidas chu Spartan te training jouse ahin chai phat chun a master pa in gamlah a gasol in, sahang khat chu gathat dingin aseitan ahi. Leonidas chun sa chu aven ahile, hitia khatvei del a kidelpi a jo chi ahilou phat chun, akinung khin khin in, song kikah khat na chun agapang in, tichun achang tan ahi. Sahang chu ahung leng in ahile, song kikah chun a-oh tai. Chuphat chun Leonidas chun sa chu asun lih in, tichun athat tan ahi. Hitichun Leonidas chu athahat keu hilouvin, gal bol dan tactics jong ahetan. Hitichun minthanna le loupina chu ahin nei in, lengpa jong chu ahung chang tan ahi. Phat ahung che chen ahile, Leonidas jong chu ahung jinei tan, chapa khat jong anei tan ahi. Chuin achapa chu ama kihilna bang bangin training nasatah apen, hitichun ahil kit tan ahi. Chuphat laitah chun solam lengpa tia jong kihe, leng Xerxes chun athupule ho chu Sparta te lenggam a chun ahin sol tan ahi. Thupule pa chun aseina, leng Xerxes in Spartan te kakhut noiya um tai ti hetsahna dingin, leiset le tui hung thumsah ahi, ati tan ahi. Chuphat chun leng Leonidas chu alunghang behseh in, thupule pa koma chun, nachapa gap lah keiho itia nangho khut noiya kaum uvam, tin asei tan ahi. Chuphat chun thupule a pangpa chun asei kit in, hitia hi nada le leng Xerxes in nachunga gal ahin bol ding ahi, ati tan ahi. Chuphat chun Leonidas chun achem chu ahin satdoh in, che ro tahi, ipi nahung bol ham, jungle but dou lalsah, atin, hiche loi chu aumkol in, ban neichan alholha tan, kom sunga chun athat gam tan ahi. Hitia Persian te lengpa thupule a pang ho ban neicha tha chu, Persian lengpa chun gal ahin bol teitei dei tai ti chu, Leonidas in ahet phat in gal bol dingin akigot tan ahi. Chuphat chun Leonidas jong mol chunga agakal touvin, masang masang lai a pat a Spartan te hin vesui a pang Ephorus kiti miching ho thempu nga koma chun agasei in, agal bol ding thu chu agasei tan ahi. Leonidas chu ahoulim in thempu ho koma chun map ho chu ajih in, chule hiche Persian te chu ijat in tam jongle hiche mol kikah a chu akipansatna gal akibol a kijou ding ahi, tin hiche Ephorus ho koma chun asei tan ahi. Hitichun Leonidas in Persian te chu akisatpi a ajona thei dingin thempu ho koma chun phattheina kithum in atao tan ahi. Hinlah hiche phat laitah chu Sparta te dinga Carnia kiti phat kichin pettah ahi jeh chun thempu ho chun Leonidas gal bol ding chu aphal tapouvin ahi. Chuphat chun Leonidas jong lhasetah in inlang chu ahung kile tai. Ajing athah hin Persian te lengpa thupule a pang ho khat in ahung kit in, lengpa Leonidas chu sana dangka in ahung jol kit in ahile, Leonidas in cheng chu asanpeh kit tapoi. Chuin lengpa chun asepai te lah dinga ason cheh mi 300, galhang mi 300 cheh chu alhengdoh in, gal bol dingin akigot tai. Hitia akondoh ding kon u chun leng Leonidas jinu Queen Gorgo le achapa jong chu ahung jao lhon in ahi. Queen Gorgo chun akhiba khat chu aladoh in, farewell a dingin ajipa chu khiba khat chu a-opeh in, nahung kingolsah lou ding, nungah dang navet thei lou ding, tin availhah tai. Hitichun amaho jong gal bol dingin ahung kon tauvin ahile, lampi a chun Arcadian Greeks ho toh chun akisuto uvin, amaho chun kithopina thei thei a kahin kithopi ding nahiuve, ati tauvin ahi. Mol le lhang ahin jot tauvin ahile, lampi a chun kholen tah khat amu uvin, hinlah hiche kho chu Persian sepai te chun ana suse uvin, ana hal uvin, akhomite chu melsetah in ban neichan ana that tauvin ahi. Chapang khat sese hi asohcha dan in aumin, hiche chapang chu Persian paovin apaovin, aman aseina a Persian te chun hitia thau ahi, ati tai. Ahung phei phei kit uvin ahile, thingphung dimsetna mihem kithil amu kit tauvin ahi. Hitichun kolbang chu ahung lhung tauvin ahile, tui a chun Persian te jahas ho chu tamtah hui le gon in asukeh in, chuin amaho jong kipah tah in chiba chu kihol hol ahi atiuvin, tichun jahas keh chu akipapi tauvin ahi. Alangkhat langa Queen Gorgo in jong Council Minister ho khat lah a chu atahsan penpa chu akihoupin, kajipa hin mi angaichat ding ahi, ikithopi loichal uva, sepai isol loichal hih uva le thi thei ahi, ati tan ahi. Alangkhat langa Persian sepai ho jong leigol a ahung lhung tauvin ahile, ahung lhun lhun u chun aumna muna thinglhang miho chu baneichan athat tauvin ahi. Hitia mi atha jou uva sepai lamkai khat pa chu apen pen pet tah chun aloh uva, thinglhang mi khat chu style nal tah in ahung lengin, sepai lamkai khat pa chu avat tan in hitin asei tan ahi. Chen lang nalengpa Xerxes koma chun gasei in, kapu kapa khang uva mi noiya kon khalou kahiuvin, tua chu keiho jong kakon lou ding ahiuve, ati tai. Alangkhat langa mihing mo khat, Ephialtes kitipa chu Leonidas teni koma chun ahung tan ahi. Hinla ama hi aneo lai a pat a disfigure, hingmo ahi jeh a hi anu le apa hin Spartan ten atha khel uva tia gamchom a ahin jampi a, ahin khoukhah ahi. Spartan dan dungjuiya chu pasal chapang ahingmo ahilouleh ahomo thimo hi aneo lai le athatdoh ji tauvin ahi. Ajeh chu galbol theilou pasal chu pasal hilou umlou ahi. Aman aseina, kei jong Spartan sepai khat in neipansah in, chutile Persian te hungna thei lampi koi khat aumin, chuchu naseipeh inge ati tan ahi. Hinla Leonidas chun Ephialtes chu aven, ateng chamat dan, a-om phatuh dan ho chu aven ahile, asit mama jengin, hichu abon choitoh theilouva iti Spartan army a napan ding, tin asei tan ahi. Hitia Ephialtes Spartan te sepai a apan ding Leonidas chu ada phat chun, Ephialtes chu alunghangin apengin, hiche Spartan te chunga aphu kalah ding ahi tin lunggel ahin nei tai. Persian sepai ho chu ahung lhung tauvin ahile, Spartan te chu songko kikah lampi neo laitah chun ana pang tauvin ahi. Chuin Persian sepai lamkaipa chun kisurrender uvin tia asei laitah chun, tengcha khat in ahung lengin asa lamkaipa chu akholih chet tai. Hitichun Spartan te jong panmun akisem det chet tauvin, apangchah kheh tauvin ahile, Persian te jong chun songko lang chu ahin del tauvin ahi. Chuphat chun Persian sepai ho le Spartan sepai ho chu akisat uvin hitichun akimal taltal gam tauvin ahi. Hitichun Spartan sepai te chu songko kikah chun apang det chet kheh uvin, Persian sepai chu jat ahung kha ahung masa jouse chu banneichan kol a chun anolhauvin. Hitichun gal masa chu koima thilouvin ajou tauvin ahi. Gal masa ijou tauve tia hatupa lah lah anui laitah uvin chunglanga thalpi changte chu gujuh bangin ahung ju jeng tai. Chuin amahon jong aompho cheh chu adahdoh uvin, hitichun akidaldoh tauve. Chuin Leonidas in style nal tah in aompho a thalchang jouse chu aheh bongin, gal chu asat kit tauvin ahi. Hitichun Xerxes sepai sakol party ho chu alom changin ahung lhai uvin, Spartan te chu ahung sat kit tauvin ahile, amaho jong chun ajou chom kit tapouvin, Spartan te chun gal chu ajou kit tauvin ahi. Alangkhat langa Leonidas jinu Queen Gorgo in jong a council member pa atahsan penpa koma chun asei kit tan, kajipa hin kithopina ngaichat chu itile isol diu ham, seilou loi tang tin asei in ahile, council member pa jong kei koma nasei a ipi phachom ding ham, Therion koma hung gasei in, ama hun mi hetthei pen jong hi a seile chun thu jong che pen ding ati tan ahi. Alangkhat langa Persian lengpa Xerxes pathen banga kigelpa chun Spartan lamkaipa Leonidas chu akimupin, keiho langa napan le sum jong nadei jat jat, sana jong nadei jat jat kape ding, kalenggam a keh khat na jong hi vai kapohsah ding ahi ati tan ahile, hiche kisan a jong chun Spartan lamkaipa Leonidas chu anompon, hiche Xerxes thusei chu asanpi tapon ahi. Chuphat chun Xerxes alunghangin Spartan lamkaipa Leonidas koma chun, nangpa hi nanuisat mong mong dan ahi. Ana umin tua pat a hi kasepai lah ding ho hatpen jouse kahin sol ding, nang hi leiset a hi kanuimang ding, kachot gep ding ahi ati tan ahi. Hitichun Spartan te chun Persian sepai athi ho chu mol tobangin vumset in lampi a chun asetpeh tauvin ahi. Chupet tah chun Xerxes sepai a dinga agimnei pen le anasa pen, athi theilou khoma kigel, chule Giants ho jong jao, monster ho jong jao, hiche group ho chu ahung tauvin, Spartan te chu kidoupi ding ahung tauve. Ahung lhun lhun uvin Persian sepai athi ho tahsa chu asedan uvin, tichu akijep to kit tauvin ahile, Spartan sepai ho jong ijat bang khat chu akisukha uvin athi tauvin ahi. Chule alah uva monster pa jong chu ahin lha uvin, hitichun miho chu adeidei avatlih sah tauvin ahi. Chuphat chun Leonidas ahungin hiche milenpa chu akisatpipi tan ahile, miletpa chu abut mong mong tapon ahi. Akhut khatvei ahin sat khan hinlah, hiche milenpa chu adeu pon, akhut pum chun ahin lehmang kit in ahi. Chuin milenpa chun Leonidas chu ahin sat in ahile, amaichang laitah chu asat keh dih chan in ahi. Leonidas jong aleng lhu tan chuin, tengcha mu ahim lang chu abong khat chu ala in, hiche milenpa chu amit laitah asutpeh tan ahile, miletpa chu akisai jengin, chu alol aban tan kit tan ahi. Hiti chu milenpa chu Leonidas in athat tai. Hitia Spartan mi 300 sese in sepai chu athah phat chun Xerxes in aven, alunghang cheh cheh in, chuphat chun troops agimnei ho cheh cheh sepai jat jat chu asol be kit tan ahi. Sa jat jat chunga tou loi, bomb sep loi ti chun umsah in, chule sai party ho chu ahin sol in ahile, hiche sai ho jong chu Spartan ten kol a chun ban neichan hiti chun akidelpi uvin, anolha soh kei tauvin ahi. Chuphat chun Persian lengpa Xerxes chu mihemte chunga vaihom pathen banga kigel dan a um vang chun mihem ahi chu ahin kigeldoh tan, alunghang cheh cheh jeng tan ahi. Hitia Spartan 300 ho chun gal ijou kit tauve tia kipah tah a um laitah chun anung langa Persian sepai khat hungin Captain pa chapa chu alol ahung vat tanpeh tan ahi. Captain pa chun aven ahile, masang laitah a achapa hitia a melse tah a alol atanpeh u chu aven ahile, alainat behseh in hiti chun adilsun akap jeng tan ahi. Chuni chun Spartan ten gal ajo vang u chun koimacha akipah ahiloule celebrate bol aumpouvin ahi. Hichan geiya chu Spartan te chun kilungtona anei u ahi. Alangkhat langa Ephialtes jong chun Persian lengpa Xerxes koma chun agachen, kei lampi a kol khat kahe, hiche songko tailou chu, hiche a kol a chu iche uva le hiche Spartan te chu beikhen chai jo ding ahi tin agaseidoh tan ahi. Alangkhat lang kit na chun Spartan te kithopi ding chun thinglhang mite chu ahung kit tauvin ahile, Spartan te jong chu akipah lheh kit tauvin ahi. Hiche sepai galhang lah a chun Delian kitipa chu amit langkhat kisukhai tan, chuphat chun Leonidas in, nang in a chen lang thil umchan ho gal kibol dan ho jong hi gasei tan tin adasasa asol tan ahi. Chule Leonidas in ajinu chu ana peh dingin hiche khiba jong chu ale choisah tan ahi. Alangkhat langa council member Theron jong chun Queen Gorgo chu akimupin, Queen Gorgo in kithopina athum tan ahile, hiche council lamkaipa chun aduhdan in akihoupi pon, hiti chun numeinu jong chu aga housen, thina chungchon a chun aga bunin asuse gon ahi. Ajinga council mipi lah a Queen Gorgo chu ahoulimin panpina athum laitah chun, alah uva hiche Theron chu ahung houlim kit in, numeinu chu ahilou louvin ahin hou kit tan ahile, Theron chu alunghang val behseh in akoma chemcha chu alatdoh in hiche Theron chu asunlih tan ahi. Hitia asutlih laitah chun hiche Theron sakhao a kon chun sana dimset coins, Xerxes coin a kisem dimset ahung khilhan, chuphat chun mipi ho jouse chun hichepa vang hi corrupted politician ahi tin ahin mandoh tauvin ahi. Alangkhat langa Xerxes sepai te jong chu ahung tam cheh cheh in, hiti chun Spartan te mi lhomcha chu side li a aumkol tauvin ahi. Hinlah leng Leonidas chu kicha louhelin alaitah chun adingin ahi. Chupettah chun Persian lengpa Xerxes in aseiyin, kanga nabohkhup popo le kahing hoi ding nahi, ati tan ahi. Leonidas jong abohkhup dan in aumin, hiti abol pettah chun ahung gangchal in ahung dingdoh in, atingcha chun Xerxes chu akhon ahile, akhokhel in, anephu laitah akholhahpeh tan ahi. Chuphat chun Spartan sepai ho jouse chu ahung dingdoh kit uvin, Persian sepai ho chu akisattohpi tauvin ahile, thalpia mun jouse ahin kah phat u chun amaho jong alona jeh hep tapouvin, tichun ban neichan athi tauvin ahi. Hitichun ban neichan Spartan te chu khat khat in ahung thi tauvin, melsetah in athi tauvin ahi. Hinlah athi gam kei vang uvin mi 300 seh seh le sepai, Persian sepai 10,000 val akidel u chu amaho dinga kithang-atpi um tah ahijeh chun athi vang uvin kipah tah in athi tauvin ahi. Hitichun a captain pa jong chu ahung thi tan, chule Leonidas jong chu adingdoh in ahile, chunglanga pat in thalpi chang gojin ahung jun ama jong chu athi tan ahi. Alangkhat langa in langa kilepa Delius jong chu Spartan te gam chu agalhung tan, ajinu Gorgo toh chun akimutun, hitichun ajipa na hin thot khiba jong chu ape tan ahi. Ajinu chun ajipa thi chu ahetan hijongle, hangsan tah a mi amaho ding gelna akipehdoh chu agel in ahile, akithang-atpi lheh e. Hiche gal um jou kum khat jou hin Delius jong chu mipi sepai 10,000, Spartan 10,000 masanga chun ahoulimin, hitin asei tan ahi. Leng Leonidas lamkaina a mi 300 seh seh in Persian 10,000 val adou jou uleh, eiho Spartan sepai 10,000 hin hiche Persian te chu ijat in tam jongle inuigep thei u ahi tin, hitichun hangsan tah in aseiyin, hitichun gal bol dingin akon kit tauvin ahi. Chuin athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, na ngainom le like, subscribe, share in na bolpeh in, kakipah e. Thank you.